Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 519. Iha tempu kmanek ida-ne'e, ha'u atu hakarak husik hela ba ita-boot sira reflesaun ida simples tebes kona-ba ita ema ninia servisu iha rai misaun mak atu haklaken Na'i nia liafuan. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ita iha fulan Outubru, fulan Na'in Feto nian, ema hotu de'it sarani sira hala'o sira-nia moris hodi hato'o sira-nia devosaun ba Na'in Feto, hodi reza tersu. Na'in Feto tama sai iha uma ida-idak, iha knua ida-idak, no mós iha kapela sira, iha parókia, iha igreja ka konventu. Ema ida-idak haklean ninia fiar hodi hasa'e orasaun ba Na'in Feto liuhosi reza tersu loroloron nian. Iha momentu ida-ne'e mós, iha fulan Outubru, ita hanoin ba rai misaun sira, no mós ba misionárius, misionárias sira iha rai misaun. Liuliu ba servisu-na'in sira ne'ebé hala'o knaar iha Na'i Maromak ninia to'os. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Se ita ko'alia kona-ba misaun no misionáriu sira, ita la hanoin de'it ba na'in-lulik sira, ba relijiozu no relijioza sira ka ema konsagradu sira. Maibé ita hanoin ba ita hotu de'it. Ita sira ne'ebé nu'udar sarani, Maromak bolu ba knaar ida. Se nune'e ita mós sai misionáriu no misionária iha fatin ne'ebé ita iha ba. La presiza ita tenke to'o ba rai-liur, ba rai seluk. La presiza atu ita ba rai dook ne'ebá, maibé iha ita-nia rain, ita mós bele hala'o ita-nia servisu nu'udar misionáriu i misionária iha rai misaun. Ita ema nia servisu iha mundu ne'e mak haklaken Na'i nia liafuan foun, no foun ba nafatin. Tan ida-ne'e, ita ema lalika liga resin ba ita-nia istória iha Maromak nia oin. Maromak bolu ó, bolu ha'u, bolu ita hotu ba knaar ida. Atu haklaken ninia evanjellu, liafuan ksolok, liafuan reinu lalehan nian, domin no dame ba ema hotu. Maromak hili ema la haree ba nia kondisaun no situasaun. Maromak hili tanba nia hakarak. Maromak bolu ó, bolu ha'u, bolu ita hotu ba misaun ida. Rona didi'ak, hatán ho ksolok no la'o ba, la'o hodi halo tuir, no obedese ba Na'i Maromak ninia hakarak sira. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Servisu ida-ne'e la'ós ita ema mak hala'o servisu. Maibé Maromak nia grasa ne'ebé horik ho ita mak lori ita atu bele hala'o servisu reinu Maromak nian. Se ita servisu na'in ida, ita sei la sura kolen. Ita sei la gaba an katak ita hala'o servisu mesak. Ita hala'o servisu ne'e di'ak tebes. Maibé konsiente an ba, hatene an katak ho Maromak nia grasa mak ita bele hala'o servisu hirak-ne'e to'o oras ida-ne'e. Ida-ne'e mak sai servisu na'in di'ak iha rai no fatin ne'ebé ita tenke hala'o servisu ida-ne'e. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ha'u foti liafuan ne'ebé São Paulo rasik dehan: La'ós ha'u mak servisu, maibé Maromak nia grasa ne'ebé horik iha ha'u mak ha'u bele halo servisu ne'e. Se nune'e, Maromak nia grasa mak halo ita servisu no haklaken Maromak nia liafuan, liafoun ksolok reinu lalehan nian. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Iha Igreja Universál, ita koñese rai misaun oioin. No mós ita hatene didi'ak rai misaun iha ita-nia rai Timor. Maromak bolu ita hotu atu sai evanjelizadores di'ak, sai misionárius no misionárias di'ak, ohin, aban, aban-bainrua no ba nafatin. Husu ba to'os-na'in Maromak rasik ne'ebé bolu ita ida-idak atu haruka servisu-na'in sira ba to'os ba fatin ne'ebé seluk seidauk bele to'o ou seidauk iha ema atu hala'o knaar ne'e. Tansá ita ta'uk? Tansá ita nakdedar? Tansá ita lakohi? Ida-ne'e fila fali de'it ba ita an rasik. Maromak bolu ó, bolu ha'u, bolu ita hotu ba knaar ida-ne'e. Sai ninia manu-ain, sai ida ne'ebé bele ko'alia, lori Maromak nia liafuan ba ema hotu. Ema barak sei hamrook no hamlaha kona-ba Maromak nia futar liafuan. Ema barak sei lakon fiar ne'e. Maski dehan katak fiar Maromak, maibé fiar ne'e la metin. Tan ne'e, mai, ita hotu aprende ohin no ba nafatin atu haklaken Maromak nia futar liafuan. Ita hotu mesak misionárius no misionárias. Ita hotu Na'i Maromak bolu ba knaar ida-ne'e. Haklaken ba nafatin no haklaken ho laran ksolok. Sai Maromak ninia manu-ain hodi lori ninia liafuan ba mundu tomak, ba rai misaun no sai belun-di'ak Maromak nian ba ema hotu. Abençoada semana.